Ивановскай Хаҥалас Нөмүгү. Быйыл буоллаҕына дии агростартапка наһаарыдьыбын. Ону дии бизнес-пламмын оҥорон баран докумуон туттарыам иннинэ кими кытта консультациялыахпын сөп. Эйиэхэ Ото туох докумуона наада. Сопровождение на участие агростартапа обязательно. Отун дьиҥэ булла ити усухаалыты ынырык мортохаҥалас кэннэ. Сүбэлээбэттэр, аҕалаабаттар, оннук хайаабаккыт дии. Холобура, бу чыһылаттан докумуон хомуйаллар, бу чыһылаттан кайыллар, маннык программа баар диэн холобура эппэттэр. Оннук үксэ элбэх киһи билбэт. И не забываем. Ол иһин буоллаҕына, биһи буоллаҕына бэйэбит бараммыт дьонтон ыйытан, В прошлом году бу дьонтон ыйытан Михаил Ефимович Николаев, когда встреча была главами Большаковым, Он дал поручение, в один год три должна агростартапа Артемцы наслед должен был выиграть. Когда я директором Крымского филиала Агатура был. Ону буоллаҕына бу ити субсидия баар ыалар ынахха 35 тыһыынча. Итиннэ буоллаҕына былырыын аҥаардаан төлөөбүппүт дьыбыт хаччыта быйыл буолла хайдах буоларый биирдэ эрэ докумуон хомуйабыт дэнэн дии олороллор диэн. 35 тыһыынчалары. На поголовье? Төбөҕө. Төбөҕө төбөҕө. Биирдэр этэ. Перерасчет буолбат хайа. О, отто холобура мин ону биир өйдөөбүм. Миэнэ холобура үс ынаҕым төрөөтө. Бастакым буоллаҕына декабрь ыйга төрөөтө. Холобура аны кэлэн көрдүлэр. Ону эттээх диэммин үс ынахпын киллэрбэтэхтэр биир иккибин эрэ киллэрбит диибин. Ону этэллэр Эн ынаҕын 18 дьылаа төрөөбүтэ, төрөөбүтэ, биһи буолла 15-ке докумуону туттарбыппыт дииллэр. Ону ити ынаҕым өттө халгыҥы яна ааларда тугуйду. Кине 1 января киирбиттэринэн хайыстахтары. 1 январьга төрүсүнаан үһүн киирбэтэх. Үһүн киирдэхтэрэ ити. Киирбэтэх. Именно киирбэтэҕэ. Ону тэбинэ хата былырыыга да киирбэт, быйылгыга да киирбэт диэн. Ону на билигин на 1 мая, э на 1 июня хайыахтынааны. Аа, ону тоһоттор кэннэрэ сүөһүлэр өллөө, ону хайдах отчуттууллары холбура биирдэрэ хомуйар буоллахтарына. О, что-то ветеринарная справка обязательно. Аа. Сүөһү тугугар буллаана элбэх киһи ити боппуруоһу ыйыппыта. Тоҕо ыйытахтарына ити Кинилэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһит исписэлиистэрэ кэлэн били хотону кэрийэһэртэн барыларын испииһэктээбиттэрэ. Онно ол кэнниттэн төрөөбүт ынахтар эмиэ тыһаҕастар киирбэккэ хаалбыттара. Ону диэн хайаары. Оччоҕуна биһи май Ыйытаммын. Апреля хайанты. Уже по... Ону те ушкаадырбар биэрэбин да или прямой киирэн. Прямой киирэн. Ыйытан да. Ити тоҕо 35 төбөҕө диэҥҥит туох эрэ барыстаах дуу диэбиттэр үүттэрин туттарбаттар диэн. Хатта аҕыйах сыанаҕа туталлар диэн тохтууллар, онон буоллаҕына үүт тутааһын былаана чаанна хэптэ. Оҥорон таһаарыы туохтар холор биһи Хаҥалас аска туттарар буоллахпыт диэн. Ол былааммыт үүт туттарбаттар, ынахтарын сорохтор ыытаа биһэллэр, сорохтор ыыллар, ол били тугунан маҕаһыыннарынан иһин туттараллар. Холобур, туох оҥорон таһаарбыта, хобот оҥорон таһаарбыта ордук буоллаҕа. Таһаарар туга продукцията. Онтугабыт биһиэнэ түһэн хаалла. Вот эти основные Бастакы этабы диэн. Билигин иккис этаба технология не стимулирующий туох киирдэ На заготовку мяса, на овощей диэн. Вот эти Билин балана ыйдархан этиитинэн ити ылпахааларга уоһукковай механизмын хаҥа көрө сылдьар. Маала дииллэр ону. Мин аҕам көрбүтүм алта тонна үүтү туттарар буоллахтарына 35-тэрин ылаллар эттэ. Уонна баран осто үөгэйдээн арыылаан туттардахтарына кинилэр биһиги 100 тыһыынча 300 тыһыынчаны ылар буоллахпытына үүппүтүн туттаран ылар буоллахпытына Үсүһү ылабыт дииллэр. Онтон 35 тыһыынчаҕа төбөҕө биэрэр буолан биһи 100 тыһыынча ночоотурабыт. 100 тыһыынча ночоот. Кинилэр былаана туохтарыгар эрэ. били Үлэлээбэт. Соляркаларгар игиннэргэр эрэ туттанар. Уонна баран били маҕаһыыҥҥа хайдах баарар ас киирэрэ онно туттанан хаалар. Ону кини ол туттара бэйэтэ билэр буолар. 35 ылар дуу, үккэ барар дуу. Оттон ол өйдөнөр. Ону ол биир Кини кооператив члена буолан киирэн ол үттэрин олду. Аны кооперативка холобур христианскай хаһаайыстыба миэхэ мин ааппынан туттарыаҕын баҕарар буоллаҕына, сүөһүтэ миэхэ туруохтаах. Эйиэхэ турук. Ол эмиэ барыта нюанс. Ону ынахпытын биһи онно туорманы мин этэр буолааччы ынаххытын аҕалын уонна ол оннугар миигиттэн бороонно ыллаҥҥыт идеятыгар көрүҥ диибин эттээх буолуо. Тоҕуксуйаны личный подсолнух хаһаайыстыба диэн биһиэхэ республика наһаа улахамма. Ыраах атын нэһилиэктэрдээхпит, ыраах атын участоктардаахпыт, олорун вообще үүттэрин кыайан туттарбат дьоннорго диэн дигинэ тохтоммута оҥоһуллубута. Оннук оннук дьоннор бааллар хантан дохуот кыайан ылбатын. Оннорго төбөҕө отут биэс биэрбит. Онтон билигин онтон аһара баран биһиги дьон бараннар аны үүттэн туттарбат буолан хаалар, этэйэтэрбит кутук ынахтыы тылаайастар. Ол иһин түһэр халыйбыт. Ол иһин билигин поддержкалаан глава этэр буолар. Чүө уон окко себиэххэ үүттэн туттарылларын курдук. Төбөҕө ылаллар, уонна сүүккэ ылаллар, уон ылаллар, заготовитель уону биэрэр, или уон биһи биэрэр, сүрбүбү сокуой булун иһин хаахтахха иһин таккыһыран. Конечно, минус плюс. Агростартап боппуруолар да. Биһиги буоллаана урукку сылларга хайдах буолбутун билбэппит, но бу быйылгы буолар агростартапка билимнэн биһиги туох курс ыттыбыт. Онлайн ыппыппыт, онно секретарь бэйэлэрэ эмиэ конференц. Онно сүүрбэр киһи үөрэммитэ. Бардым онлайн. Бар, бардым, да. Онтон буолла билигин объявляйдаатыбыт уже агростартап уже старт берилинне. Билигин үс эрэ киһи документ туттарайдыр. Ну, реально туттараачылар. А мечтателей много. Огынан бара үс киһи уже хомуйан эрэллэр. Былырыын буоллаана Хаҥалас ула саамай элбэх агростартап кыайбыта. Түөрт киһи кыайбыта. Түөрт киһи. Степан Ильич Богданов. Бэйэҕит билин, бэйэҕит звони гынан, бэйэҕит хайдахтан кэлэн бизнес планын бэйэҕит оҥорун Отон порядок, порядок би биһиги кэлэммит биһиги кэлиҥҥит консультациялыы концепт. Полина Степановна, Полина Степановна через. А так напрямую через ресурс. До 29 апреля надо документы. Былырыын улуустар бары биирдэ эрэ киһи Биһиги эрэ төрдүкүй. Гастартапка. Быйыл эмиэ бэлэмнээ диэн. Отоннук уонна ити көмүскүү киирэр бүтэр киирэр биирбэт представитель. Туох нэһилиэк главалара киирэллэр обычно. Олор булгунньахтаахтан икки конкурска икки киһи кайбыта. Голова киирэн лично бэйэтэ поддержкалаан бэйэтэ выступает. Был, да. Эдуард был тоже. Быйыл эмиэ быйыл эмиэ поддержкалыы.